Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asei October tarik 29 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Tamenglong, October tarik 28. Wildlife Institute of India senior scientist rui akhuaypuina khang satellite transmitter guang nimei bu November khou tei guang sw puni twna District Divisional Forest Officers Kh Hitler Singh rui sa ndauh kan the. DFO theilayna scientist FWII Dehradun Suresh Kumar rui United Kingdom thangc rui laguangmei transmitter phungna November first week khou Tamenglong guang puni kumna akhuaypuina ta satellite transmitter tak swmei taanv hei tatkei dat puni twna sa kan e. Mi khang hei akhuaypuina kapumc gaymei kadah puni twna sa kan e. Mi tuang transmitter hei tingkum khat daw tat puni kumna tak swloumei akhuaypuina rui samtatmei cycle tei zauc puni twna sa kan e. Transmitter kum 2018 khou tak swloumei Tamenglong twna thuanloumei akhuaypuina tei zaeng 5 lana khwang 8 samkanmei tang Somalia khou tow kei kan tuang e. Mi tei kilometer 5700 samkanmei tang tow kei kan tuang e. Tamenglong khou akhuaypuina bu khat hianna bamloumei tang Africa tuang southern khatni eastern biak samtat lana kaganv asa kaniw tak mpah tuloumei tang kaniw dui nduihmei bam thangc samtat dat puni. Akhuaypuina ta ngaklou khang awareness tatkeimei swna Amur Falcon Festival hei November first khatni second week khou Forest Department, local clubs khatni numbangc khou ringcta nzianmei azuh rui tatkei puni twna DFO tei rui sa kan e. Ningtowlou nuh e, tatkanmei bu khou tei Tamenglong District Magistrate rui air guns ban swmei notice patlou kan tuang e, khatni air guns guay tei kaniw kaniw tuang village authority offices khou deposit swlou khang tithay kan tuang e. Imphal, October tarik 28. MSPDCL officials nunc rui October tarik 28 nung Manipur tuang district nunc khou raid tatkei kanmei khou kai lak 11 electric sin how bammei ta nim kan the. Kumna bill tii makna electric danc bammei consumer 12 ta ni nimtowna disconnect swlou kan the twna sa kan e. Electric howna sin bammei nim kanmei tei Bishnupur Division area khou rui kanei, IED 1 Division area khou rui charuk khatni IED 3rd Division area khou rui kathumh nim kan tuang e. Tamei, October tarik 28. Liangna School Tamei rui October tarik 28 kum 2024 khou Cultural Day tatkei kan the. Cultural Day khou tei Ch Dithinbou, former LNC President rui chief guest swlou kan e. Kamung khou tei Liangna School Principal Enoch Newmei rui guangloumei leaders puipu nunc khatni nchamna nunc ta riuloumei latsa salouna school rui aniu pupouc daw tuang traditions khatni culture ta zay thau khang karam bam e twna sa kan e. Cultural Day khou tei Liangmei culture khatni traditions puanpiu lianlou kan e khatni dinclou gei kan e. Mbuna kamung khou tei nchamna nunc rui pupouc daw tuang lam khatni lu suanmei ganv nailou kan e. Cultural Day tuang nthukmei duan akhat swna Hoi, Ho Hoing kaulou kan e. New Delhi, October tarik 28. Aam Aadmi Party government rui mansei guay khang lungning nthanna tingkum 10 hei taanv taanc guang kan the. Baihmei government rui mi kumhmei taanv kumna taanc kanmei mak ge twna Arvind Kejriwal rui sa kan e. Former Delhi Chief Minister rui assembly election nkun tingkum kahouhmei zaeng khou tatkei khang sw bammei khou hei chamdanvmei swna Padyatra, foot march campaign tatkei kanmei ganv khou mi tuang lat bam hei sa ndauh kan tuang e. Kumna Kejriwal rui Bharatiya Janata Party khang vote phaiclou riu twna ni sa kan e. BJP khang nangniw rui vote phaiclou e, nangniw tuang bill hei pa kahouh dat puni the, khatni nangniw na nunc khang kadanlou dat ni tuang ramh the, twna Kejriwal rui sa kan e. Arvind Kejriwal tuang lat ta Delhi BJP President Virendra Sachdeva rui sa ndauhna, AAP rui guang nimei election khou zausi nimei tei thay reyna Kejriwal rui pingmei lat sa kahouh bam the twna sa kan e. Kejriwal government rui city government's free scheme, electricity, healthcare, education khatni ntumei nunc khang bus free tiidungc bammei hei nai dat mak bam nuh e. Mi tuang guay hei lou kaduai e thei ganv khat kai rui bu khou dangka 10000 nganv save sw e twna sa kan e. BJP leader Sachdeva rui sa ndauhna BJP rui ngam guang sin e thei power subsidy hei middle class consumers nunc khang nganvna tii puni twna sa kan e. Imphal, October tarik 28. GB Women's College nchamna nunc rui kaniw tuang college campus khou bomb guanglou kanmei ta tanna nuh ni makmei ndauhna October tarik 28 nung protest tatkei kan the. Khatni nchamna nunc tei rui educational institution guay khou security measure hei sinthau mbulou khang demand sw kan the. Protest tei Monday nungc tei GP Women's College main entrance khou hand grenade nphang kanmei ta nuh ni makmei ndauhna tatkei kan tuang e. Kumna protest khou tei kazi naimei authority nunc rui school khatni college guay ti hei mi kumhmei simei taanv khou rui ngaklou o twna demand sw kan e. Thaylou nuh e, GP Women's College hei security tanmei bam Raj Bhavan khatni Chief Minister kaidang khou e. Tiki mi kumhmei bam khou nganvna bomb guanglou bammei hei rui mansei azuh khou lung gaymei naina bam e. Protest tatkei bammei nchamna nunc tei rui security tanmei bam khou mi kumhmei thiak pat bammei hei educational institution security makmei bam khou thu akumh nina cho twna than kan e. Schools khatni colleges guay hei katuakmei makmei bam sw ni tuang e, khatni latlu khou rui kungmei tiilou mak khang swlou nimei bam e twna protest tatkei bammei nunc tei rui sa kan e. Nchamna nunc rui pingmei tuang makna kaniw tuang education hei ntaanv ngam khang swlou ni tuang de twna ni sa kan e. Mi ta khou nchamna nunc tei rui kakhuay naimei nunc ta katumhmei lungc khou phu pat lana kazi naimei dandi tiilou o twna demand sw kan e. Khatni mi kumhmei simei taanv hei education institution khou tiipat dat mak khang tanmei taanv sinthaulou khang demand sw kan e. Mi ta khou authority nunc rui college khou bomb guanglou kanmei lam khou investigation tatkei kahouh bam the. Kumna nchamna azuh rui kaniw tuang education khou katuakmei tiipatlou mak khang demand sw kai kan the. Kage naimei cham tithay patmei. Gas cham. Asai October tarik 29 kum 2024 khou, tarik 22 khou rui 25 June kum 2024 khou gas booking swloumei serial number 11667 khou rui serial number 11867 nganv khang nzan puni, kaman rui 954.50. Tamenglong tingnaih luan. Banchat bu tarik 29 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin naih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Banchat bu tarik 30 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin naih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei inquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta kanganv mak nga thunc kumei ndauh e. Asai khang tu cham hei khou rui nganvlou the. Kalam khatna salou dat ni e, sam thu tat kanmei ganv khou Miss Gainiliu Kamei rui sualoumei lu tikuloumei ganv khou meic kaguayna rui zauc chuyna zauclou gaymei tuang latsa azuh rui comment tiilou khatni share swloumei kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel khatni kadai swna Miss Gainiliu Kamei biak thangc rui neihlamei thunc kumei ndauh e. Kumna chulou, thaylou, zaucloumei kathuicna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam mbuna naimei sw kan diu o. Asai nga nangniw rui machuanglouna bammei kum guang nimei tuang ganv khou ni mbuna machuanglou padiu khang meic kaguayna khou zaenghuaymei le kazauhna sa ndauhloumei tuang the. Nthuan khwang 10 makhai kaimei ganv rui meic kaguayna cham king nchamh dalou khou neihlamei timik sw khou thuanc ku the.